nyuaj koj thiab ne. Yog, nws txoj hauj lwm mas zoo tag tag li. Yuav tau noj ces tej qhov no kiag xwb lawm na. Nyob yus na, tsheb na. Kaj ntug txoog sav. Cas tag kis no sab lig luaj lauj. Yog ib zaug no mus kuv muab qhua yus xav os. Yog lig tiag lauj. Yuav mus los tsis mus ne. Tab sis nyob ib hnub ces kuj tsis muaj nyiaj thiab ces dag noj dag haus xwb, mus kiag xwb, saib puas muaj lauj. Tsheb na, ua hauj lwm zoo rau yus na. Zaum no ces kuv yuav coj koj mus khwv nyiaj rau kuv xwb na. Yog lawm tsheb. Qhuav yus tej me nyuam phaij tsheb kom khov kho tso, mus txog mas thiaj li rau ntua rau xwb na. Zaum no ces yus ces yog tus ntxov tshaj plaws, tag kis no sab lig thiab tab sis mas hnub no tsis muaj tsheb xa qhuav lawm ces yus ces muab tig kiag los sab no xwb. Yog hais tias tsis muaj tsheb tuaj ces tig kiag sab no xwb thiaj tau nyiaj noj. Zaum no ces qoo xwb, yus ces txoj kev khwv noj ces zaum no khwv tsis nyuaj kiag li na. Yog yooj yim tshaj plaws li. Lam tos saib puas muaj qhov tuaj. Tsis tau, tsis tau. Oh no! Ntsej muag, ua cas kuv txog qhov twg koj txog qhov ntawd thiab na? Peb cov no na, xam qhuas tsis yuav nyiaj txawm txog qhov twg los yeej muaj neeg caij. Zoo li koj tus koj xwb ces mus tsev tau. Peb cov no na, xam dawb xwb na. Leej twg los los twb nrog kuv caij na, koj ces mus tsev tau. Txawm kuv txog qhov twg los neeg nrog kuv caij coob tshaj li. Koj mus tsev mus tsev. Zoo koj xwb ces tsis tau noj li. Koj laj zov thiab na. Ntsej muag, muab plhuav li, hais lus kom saib tau neeg mas. Neeg hais lus ces hais tsis hais li no xwb las. Kuv khav ua luaj thiab ces nyias xav nyias, tab sis mas qhia koj paub na, koj ces txhob tos, txhua tus phooj ywg kuv tag nrho. Hais li no xwb, hais ntau laj rau koj tham thiab. Hnub no yuav mus saib yaig, kev deb luaj li, tsis muaj tsheb mus thiab ces cas ua ne. Kuv muaj tsheb nyob tom tej xa qhua thiab ne. Mus tau ntshai mus ntev heev os, ntshai mus li ib hnub pua vas. Mus tom tej, yog tias muaj tsheb no kom lawv xa xwb. Txiv ntxawm, neb lub tsheb ne puas yog tsheb xa qhua? Yog kawg, kuv lub tsheb no ces yog tsheb xa qhua xwb no na. Koj yuav mus qhov twg no? Kuv yuav mus deb heev na, kuv yuav mus puag nraum nroog Haj Zas yuav mus saib yaig, yuav mus deb li 20 tawm kilomev ntawd na. Seb koj yuav ntau li? Yog koj mus deb li 20 kilomev, kuv xam rau na. 1 kilomev kuv yuav li 1000 na, 20 kilomev kuv yuav 20 txhiab. Yog los kuv xa koj. Yog cas koj yuav kim luaj li, 20 kilomev na tsis kim nyob koj yuav 20 txhiab os. Npawg, no. Tam sim no peb xa qhuav tsis yuav nyiaj lawm, muaj ntaub ntawv huv si los xyuas tau. Ua tseeb mas. Los saib tau, peb xa dawb dawb xwb tsis yuav nyiaj kiag li lawm na. Los los los. Ua xa dawb xwb na, los los. Yog no yuav nyiaj kim dhau li lawm. Saib na ne, saib mas. Tsis yuav nyiaj lawm tiag tiag ho tam sim no na. Ub, tiag sav, 2020 no es tseem muaj cov tsheb xa qhuav tsis yuav nyiaj li no thiab na. Zaum no mas yeej pab tau peb cov neeg uas txom nyem uas tsis muaj tsheb lawm no na. Yog lawm npawg na. Tam sim no kuv xa tsis yuav nyiaj lawm ces yuav pab tau nej me ntsis thiab. Los los caij los caij. Yog li cas kwv, es koj txhob xa li cas na. Es lub pem no ces nws xa dawb ces kuv mus pem no na. Ntsej muag no zaum twg zaum twg tsis yuav nyiaj, tseem dag koj nyiaj noj xwb os. Los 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 kuv tau koj. Kuv muaj ntau los txom nyem txom nyem thiab. Tsam ntsis mas tas npuaj tas ces. Peb tus mus xa dawb xwb kav kaum mom muaj txhij txhua na. Koj ces yeej raug dag xwb. Xa li cas, koj ces lwm zaug ces. Ub, ntsej muag ntawd, sau daim nyuag ntawv tso ntawd xwb cas lawv ntseeg tag npaum ne. Ua cas tsis nkag siab li. Yus mam nyob yus no tau xwb lauj. Li ntawd ces ua tsaug na. Es kuv mus. Peb cov uas pab nej cov neeg txom nyem tsis muaj tsheb ces yuav tsum tau saib daim ntaub ntawv uas peb sau tseg no ne. Nyiaj los? Nyiaj dab tsi? Nyiaj tus nqi uas thauj koj tuaj ntawm no, peb sau tseg nyob rau ntawm no tsis hais deb los ze ib zaug 50, muab nyiaj los xwb. Puas tas na, koj twb hais tias xa dawb xwb tsis yuav nyiaj no ne, ces tam sim no koj yuav hais li. Puas tas na, kuv hais rau koj yeej yog daim no ho. Kuv twb hais tias deb ze los 50 txhiab, koj twb txaus siab caij them nyiaj los xwb tam sim no. Tsis cas dab tsi ntau ntau li lawm, kuv yuav maj mus xa qhua li. Cas koj yuav mus dag noj dag haus li? Yog koj ntshaw nyiaj tshaj plaws ces kuv muab rau koj los mas. Yog hais tias puas tas kuv nrog tus kwv ces caij ces ntshe 20 xwb na. Tam sim no koj txaus siab caij na. Lwm zaug ces tsis nrog koj caij li os. Lwm zaug koj kuv rov qab xa ntxiv na. Mus mus ces thaum twg los hu kuv xa na. Mus zoo tas tas li. Yus mas thiaj li txawj ua tiag tiag lauj. Nyiaj tiag sab, tsw qab tas tsw kob ntxiag xwb. Yus zaum no ces muaj nyiaj siv lawm lauj. Thau tas tas li. Zoo siab tas li. Nyob zoo txiv ntxawm. Nyob zoo me tub, koj tuaj los? Kuv tuaj mas txiv ntxawm, kuv xav tuaj nrog koj sab laj me ntsis os. Los me tub, yog li ces muaj dab tsi los ces los zom tso wb mam tham. Txiv ntxawm, kuv tuaj sab laj rau koj ces kuv mus nram nroog es kuv tsis muaj tsheb mus nram nroog, kuv tuaj sab laj koj saib koj puas pab tau kuv li cas no. Os me tub, koj yuav mus nram nroog xwb ces cov tsheb xa qhuav yeej muaj kawg los mas, tiam sis koj mus no ces muaj ib lub tsheb ntawd nws sau ib daim ntaub hais tias xa qhuav tsis yuav nyiaj. Tiam sis koj mus lub ntawd lub dag xwb na, koj yuav mus lub tsis sau ntawv lub ntawd thiaj li tseeb na. Koj mus lub ntawd ces lub ntawd yuav nyiaj kim tshaj li me tub. Txiv ntxawm, yog li ces ua tsaug na. Os, tsis ua li cas me tub. Txiv ntxawm, yog li ces kuv mus. Yog li ces me tub mus ces ua zoo saib na. Cov nkeeg ces mus tsev tso. Ua lub tsheb ntawd puas yog lub txiv ntxawm tias dag ne, tsis mus xyuas soj. Txaj qhua. Nyob zoo. Nyob zoo mas, es ntawm no koj daim ntawv no sau hais tias xa tsis yuav nyiaj no puas muaj tseeb mas? Tus me phooj ywg, peb daim ntawv uas sau loj li loj ntawm no yeej muaj tseeb tiag tiag, xa dawb dawb li xwb. Los kuv xa koj mus tsis yuav nyiaj kiag li na. Los. Ua lub tsheb no puas yog lub txiv ntxawm hais tias muaj ib daim ntawv dag noj dag haus ne, kuv sim xyuas soj. Ua muaj tiag tiag. Ua, tsis muab luag tej ntawv ntxeev ua dog dig as, tsis tau kev tso cai ntawm kuv na, tsis tso no as. Ua dag tiag tiag, sab nraum no twb hais tias xa ib zaug 50, hais tsis hais deb los ze twb 50. Ua, lam na, no ho xa dawb ho. Xa los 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 tsuag tsuag xa xwb. Koj tus dag noj dag haus ntawm koj cas koj dag ua luaj li. Tsam no kuv tsis los koj tsheb na. Ua, tsov tom dab tsi cas paub thiab ne. Ua li no ces yus txoj kev khwv noj ces tag lawm pob. No ces yus txoj tseem mus dag no koj ces tsis tau noj li lauj. Tseem mus koj txhob hais. No ces tsis tau noj li lauj. Txiv ntxawm, es koj xa qhua mus txog nram nrog koj yuav pes tsawg nyiaj li os? Os me tub, koj mus nram nroog ces kuv yuav li 20 txhiab na. Txiv ntxawm, yog li ces koj xa kuv mus. Ua li mas los, zov ib muag. Ua cas yus txoj kev khwv noj dag noj dag haus ua cas zaum no tsis tiav li lawm tiag ne. Txhua zaum na yus kuj dag keej keej thiab, txiv tuaj los caij yus lub tag nrho. Yus tau nyiaj ntau li ntau los yog hais tias yus muab dag ntau dhau lawm npam lawm, zaum no lawv paub kab. Yog zoo li no ces tej no tsis ua li os, mus tsev pw xwb. Tsis coj coj li lawm. Nyuaj siab dhau li os, dag zoo li kuv no xwb ces ntshe tau noj tsis ntev li. Os me tub, kuv xa koj txog no xwb os. Nrad los nroog twb nrad thiab ces wb tsis ntoo kaus mom thiab ces muaj tub ceev xwm ces koj mam mus koj, kuv xa koj txog no xwb na. Li txiv ntxawm, yog li ces kuv muab nyiaj rau koj. Ces kuv xyuas seb puas muaj tab ntxiv koj na. Kuv tsis nco qab nqa nyiaj thiab a. Li ntawd ces muab rau koj, kuv pab xa koj xwb na. Txiv ntxawm, ces ua tsaug, kuv mus na, koj mam mus koj na. Ua zoo sab tub. Koj mam mus koj. Tsam no los lim ces mus tsev xwb.